Lywodraeth Cymru I gynyddu capasiti ar drafnidiaeth gyhoeddus? Well, bus grants to local authorities have increased in 2025 to 26, stabilising services and supporting the transition to franchising. And we're increasing capacity on the busiest rail services. And when all new trains are delivered, Transport for Wales will have 485 carriages compared to the 270 that we inherited back in 2018. Diolch yn fawr, Gweinidog. Rhaid o'n barhau aelodau yma bresennol yn meddwl bod trafnidiaeth gyhoeddus yn Gaerdydd yn wych. Dyw e ddim. Sydeg y Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn dangos mae trenau Caerdydd ail mwyaf orlawn yng Nghymru a Lloegr. A mae'r un peth yn wir am fysys. Dwi wedi gweud wrth chi o'r blaen, dwi'n aml yn cael yngwrthod I fynd ar fys oherwydd bod pram gen I gyfer fy mhlentyn 22 mis oed. A mae'r bus arall sy'n dod wedyn ni yn gyfer aros yn hir iawn. Yn wir, mae'n llawer haws I ddefnyddio'r car. Ond mae yna siawns wirioneddol nawr y bydd y galw am drafnidiaeth gyhoeddus yng Nghaerdydd yn cynyddu yn ddifrifol. Welon ni dar ymysodiad Rwsia ar Ukraine, pris tanwydd yn cynyddu I lefelau ucha eriod. Ni wedi gweld yn yr ansefydlogrwydd yn y dwyrain canol yn ddiweddar, prisiau olew crwd yn cynyddu yn sylweddol iawn yn y mis diwethaf yma. Nawr, wrth gwrs, does dim reolaeth dy chi ar ynni a thanwydd, ond mae reolaeth gyda chi bod na trafnidiaeth gyhoeddus sy'n ddibynadwy ac yn fforddiadwy I bobl Cymru. Sut ydych chi'n bwriadu ymateb i'r hyn sy'n digwydd yn ryngwladol ar y frys ac ydy hyn yn newid unrhyw cynlluniau sydd gyda chi? Diolch yn fawr.